Chodźcie od tej. Cześć, moja szpanotko. Dzisiaj się kolegujemy. Z nocy takie zdarzenie, hopy. Ja? Jeden pojechał na kole do Sosnowca, a wrócił na rowerze. To był nasz kierowca. Genau. Dobra. Zobacz, prosto z pralni, ani jednego knefla, ty. Ale obejrz jaki masz dycherki, ja, taki to ja. Tak nowy. Chodź. Jakuś postaw tutaj do kawa, ja? Dobra, no. Zaro! Dobra, ją dalej ja. Woda. Mogę przynieść jej wody więcej, ale to a styknie. A jest aż becher, dobra. Kurzysz, Nie. kurzysz. Jo, a moluki mu. Nie chcę. A moloka, Gienek, zakurzysz? To niebezpieczne, no ale możemy. Słyszałeś? Ostatni widz o babie, co przyszła do doktora. Nie? Ja? To słuchaj, przyszła baba do doktora, a doktor też baba. Dobre. Dobre, ale on już ma broda, to jest stary widz. Słuchaj, albo przyłazi stara baba do doktora ze szybą w plecach. Doktor się pyta, co pani jest. A wiesz co ona pada? Nie. Szybowiec. To jest richtig śmieszne, wiesz? Ale nie to, że ten widz, bo ten widz już znów 100 lat temu, no ściemę się śmiał, że takie widze z taką brodą godasz. Ale ja ci powiem nowy. O blondynce. Jechała blondynka autem do mechanika. Słyszałeś to? Nie, godaj. Nie? I przyszła do tego mechanika i go do panie mechanik, nie ma pan polska. O, pięknie. Chłopy, szklanki już mamy. Teraz donosimy do pani w prawie.